Mi fydd y creigiau yn atsain seiniau'r delyn. Ac mi fydd 'na angerdd ym mhob cerdd, ym mhob nodyn ac ym mhob dawns. Ond, a fydd hi yn ddawns y glaw? Croeso cynnes i Ŵyl Cerdd Dant Blaenau Ffestiniog a'r Fro 2018. Do wir, mae pobl wedi heidio draw i Flaenau Ffestiniog ers ben bora a rhagbrofion hollbwysig, cantorion, dawnswyr, llefarwyr ac offerynwyr hefyd, a mawr ydy'r edrych ymlaen at ddiwrnod llawn iawn yma yn Ysgol y Moelwyn a'r ŵyl sydd yn uchafbwynt gweithgareddau y Gymdeithas Gerdd Dant. Mae yna groeso cynnes iawn i chitha hefyd. Da ni'n darlledu yn fyw yma ar S4C a braf iawn ydy cael eich cwmni chi. Mae'n anodd credu fod na flwyddyn wedi hedfan ers i ni fod yn Llandysul, ond yn Mlaenau Ffestiniog yn ddi-os yr ydan ni eleni. A wyddoch chi be, di'r ŵyl erioed wedi bod ym Mlaenau Ffestiniog. Mae'n anodd credu hynny. Ond mae cadeirydd y pwyllgor gwaith, Iwan Morgan, yn deud fod yr ŵyl eleni yn dod nôl i'w chryd, yn dod nôl at y gwreiddiau. Iwan hefyd sydd yn yn croesawu ni, ac yn ei gywydd croeso mae o'n datgan yn wresog, rhoddwn groeso yma i'r ŵyl a geir ym mro gwythïen y lechen las. A heddiw, mae mor addas datgan i swyn y tanau angerdd cerdd i'n bywiocáu. Do, medda fo, heb os daeth newid byd i faeddu sawl celfyddyd. Er y Gymraeg yma rydd lifeiriant i leferydd ei chymdogol drigolion. Un dre o fil yw'r dref hon. Digon gwir, a braf iawn ydi. Diolch Nia, da ni'n dychwelyd i'r llwyfan rwan, mae'r côr sy'n cloi'r gystadleuaeth yn barod i ganu. Ydyn wir yn barod amdani, mae Côr Rwst o Lanrwst ar y Fro ac maen nhw'n cael eu hyfforddi gan Elin Angharad. Yn iach i ti Gymru, ffarwel i'th fynyddoedd, dy nentydd grisialog a ddolydd di ail. Y coed i lle treuliais fy ieuanc flynyddoedd, Lle gwyliais agoriad y blodau a'r dail. Mae'r llong yn y porth yn disgwyl amdanaf, O gwae i mi feddwl am ymadael erioed. Ffarwel, O'r holl famau y puraf a'r lanaf, A'm cartref gwyn annwyl yng nghanol y coed. Fy nwyl a ddychwelant yn llawn neu yn weigion, I agor drws annwyl fy nghartref gwyn draw. Mae'r afon yn sisial yng nghlust yr hen eigion, Gan ofyn pa ddiwrnod yn ôl a fydd ddaw. O am dy hen awyr i wrido fy ngruddiau A'm hwyan fel plentyn i uno mewn hedd. A phan y gadawaf hen fyd y cystuddiau Rhwng muriau'r hen fynwent, o torrwch fy medd. Mi sefydlwyd Côr Rwst ym mis Ionawr 2017 ac ar hyn o bryd maen nhw'n brysur iawn yn codi arian at Eisteddfod y flwyddyn nesaf. Y haul ddarn nhw ydy Lliw Gwyn Rhosyn yr Haf, trefniad arbennig gan i hyfforddwraig Elin Angharad. Dydd da. seren olau, lliw gwyn rhosyn yr haf, Tydi yw'r gywrain ferch a garaf, lliw gwyn rhosyn yr haf. Wel, cau dy geg yr hen o dderfyn, y casaf erioed ar wyneb y tir, mi drogaf fy hun cyn dod i'th ganlyn, mewn gair, dyna ti'r gwir. Y mae dy gusan ddifa nwylu, Lliw gwyn rhosyn yr haf, 'Run fath â diliau mêl bob munud, Lliw gwyn rhosyn yr haf. Ac felly mae dy gusan dithau, y casaf erioed ar wyneb y tir, y tair i gam a mil a minnau, hen geg, dyna ti'r gwir. O dywedyn pryd gawn briodi? Priodi! Ha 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 ha! Fe wn dy fod yn eiddo i mi. Priodi! Ha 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 ha! Pan weli di'r gath yn bwyta pwdin, Y casaf erioed ar wyneb y tir. A mewn siop Puw yn gwneud y menyn, hen geg, dyna ti'r gwir. Os wyt ti'n mynd i'm troi heibio, lliw gwyn rhosyn yr haf, wel dyro gusan cyn ffarwelio, lliw gwyn rhosyn yr haf. Wel, waeth ddim ddweud, ddim ddweud, ai pheidio, y mwyaf erioed ar wyneb y tir, dwy ar blaen, hei bymtheg eto, mewn gair, mewn gair, dyna ti'r gwir. Chorws yn fan'na, Elin Angharad yn 'u harwain nhw. Ha! O'dd o'n dda wnna yndoedd? Oedd yn doedd? O'dd 'na o'dd o'dd 'na rywun yn sôn yn gynharach am gân actol, do's na'm cân actol medden nhw yn yr ŵyl gerdd dant ond o'dd o'n o'dd o'n agosáu ati yndoedd? A dewis gwych pan ma' gen ti gôr cymysg ynde? Ie. Ma' 'na ddeialog yn fynna rhwng y rhwng yr bachgen a'r ferch yn yr Alaw Werin. A a gwe- gweithio'n grêt i gôr fel hyn. O'dd o'n... A'i trefniant nhw, trefniant Elin. Trefniant Elin, gwych ynde? Ac o' 'na digon, oedden nhw'n wrth 'u bodde yn amlwg yn doedd, oedd yn, oedd hi'n werinol iawn a o na, nes i wir fwynhau. A'r elfennau dramatig yna yeah. yn ychwanegu? Wel oedd, achos mae yna bach o agwedd gen y ferch a bach o, bach o seboni gen y bachgen a'r ch'mod cymy- esgus bod o'n yy yn siom i hyn a'r llall ond ma'n... Dwi'n siŵr bod hwn yn gôr sy'n cael amser da yndydi? O'n i'n deud bo' nhw. A mi gawn nhw rhwng rŵan a'r Steddfod yn Llanrwst hefyd dwi'n siŵr. Beth am y darn gosod ta yn Iach i Ti Gymru? Hwn fydd y y maen prawf am wn i, mae pawb 'di ganu. Ie, mae'n siŵr ynde. Yym O'n i'n bod hwn yn ddisgybledig iawn gennyn nhw, achos maen nhw'n gôr mawr, dydyn. Mm. Nes i licio, dweud y gwir, nath i rannu'r bechgyn a'r merched yn y ddau gwpled cynta, a wedyn dod â nhw gyd at ei gilydd yn ail hanner y pennill, a weithiodd hwnna yn effeithiol, dwi'n meddwl. Um, o na ôl meddwl tu ôl i'r dehongliad yn fan hyn hefyd, yn debyg iawn felly lleisiau'r nant yeah. o ran dehongli. A felly lle mae'r uchelfannau yn y gystadleuaeth, yn wedi cael chwech o gorau, yn dod, wedi cael yr hunan ddewisiadau sydd wedi rhoi'r amrywiaeth yn ni, ond lle mae'r pegynau? A mae rhai corau yn rhagori mhm. yn yr unsain a rhai yn rhagori yn, yr, yn y trefniant. Mae eisiau cor sy'n gwneud yn, cyflwyno y ddau yn dda yn does. Um, I fi'n bersonol, fydden i'n dweud bod hi rhwng dau gôr. Sef y côr cynta a'r côr ola. Mm -hmm. Ond y marn bersonol i. Ie, yeah, wel. Mae yna resiad o bobl bwynedig ni, a. Ffeindia'r cyw. Um, Côr Rwst yn cloi y gystadleuaeth y Corau Gwerin. Uh, sut ath hi? Dwi'n meddwl bod hi wedi mynd yn oce. Okay. De, nathon ni fynd ar ôl yr ochr adloniant a'r ochr werinol o bethau felly. So. A mae hwnna'n bwysig. Wel, yndi, da ni'n mwynhau um, canu darnau ysgafn. Yeah. A nathon ni hefyd ddewis darn o, oedd y cysylltiad efo'r ardal, oedd Mered a Phyllis gyn i yn arfer canu'r gan yma, felly. Yeah. A chydig o hwyl rhwng y dynion a'r merched. So. A ddech chi'n sôn yn fanna am yr ardal, mae'n ardal uh, go brysur ar hyn o bryd, achos mae'n edrych ymlaen garw at Steddfod blwyddyn nesa? Wel, wrth gwrs, oes. Da ni brysur yn hel pres. Yeah. Gafon ni gyngerdd rhyw ddau fis yn ôl yn Garthmyn a chasglu dros 5,000 o bunna fel côr. Waw! Felly, yndyn, da ni'n brysur iawn ar hyn o Di'n bryd. gymuned dda yn dod at ei gilydd? O, yndi, pawb yn cefnogi'n dda. Gret. Di diolch o galon. Llongyfarchiadau mawr a phob lwc i chi efo'r canlyniad. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Côr Rwst. Ie, Côr Rwst yma ymddiheuriadau am anghofio i henwa nhw at y gystadleuaeth sydd yn cloi yr ŵyl.